Tangsalo TTAADC ni headquarter main building conference hall nogo TTAADC haphangni bwkhaktwi kaisa kwtal website khulukjakha. A website wngkha ADC amchaio lukurokni bagwi tamo tamo samung tangjagwi tong eba luku hamkrai rijagwi tong, aboni bagwi o website khulukjakha hwnwi koktwma thumnairokni bwskango sawi rwkha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Tei a website khulukma pandao phai manjak phaikha MDC eba Tipra Mothani chairman Bubagra tei TTAADC Deputy CEM Animesh Debbarma tei TTAADC CEO CK Jamatia tei TTAADC ni MDC tai EM akosong. DD report, Chumui TV. Jotono hambai, chini electronic media, tei print media, tei chini kwbangma koktwma thumnairokno puila o hambai yapharo teibo chini oro jaga phai manjak phaijak chini MDC Sodagar Koloi, Uma Shankar Debbarma, Ganesh Debbarma, Dhirendra Debbarma, tei chini website inauguration khai phuru chini Maharaja tongo, Deputy CM tongo, chini EM borom gwnang Chittaranjan Debbarma tongo. Teibo IT director ni phaisok phaijak chini CEO borok tongo. Tini chwng chini ADC haphangni wngwi kaisa kwtal website inauguration khaijak kha. Agini je chini website tongmani mo responsive wngya, chwng nainani thangkha hinkhe time kisa kwbang nango, daiti paiya wngo. Hinkhe teibo chini o jagao update kwrwi. Chwng jekunu information chini ADC ni no chini lukurok nainani thangkha hinkhe sawi maya je chini ADC twma bo. Hinkhe tini chwng uansukha ek mas age chini IT director borom gwnang Suprakash Jamatia no ang phone khaikha. Phone khaiwi chini IT no chwng bahai khe teisa develop khai manai, kisa chwngno chubadi hai hwnwi sakha hinkhe bo sao, chwng khai rwnai nwng sakha hinkhe. Hai hwnwi hwnkha hinkhe sakha, kisa khaigradi, bahai khe teibo develop khai mano. Hinkhe chwng chini bubagrani uansukmung bai chwng tini samung khai tongo. Chini IT ni bisingtwi, chini website ni bisingtwi, chini ADC o twma wng tongkha, abo jotono sai manai ja, twlwk twlwk chwng update khailainai, jodio tini website inauguration khaimani o kwbangma information dajaya tongkho, chini update document kwrwi kho, chini PO level ni joto officer rokno instruction rwjak within 7 days borok information collect khai rwnani bagwi chwng borokni information bai chwng a jaga thangwi chini website o department wise jotono kaham khe information sai manai. Teibo chini fund, ADC ni fund, central ni fund bwswk phaikha, state ni fund bwswk phaikha, chini ADC ni own revenue fund bwswk tong, nini kwbangma share of taxes bwswk chwng mai tong. Obo hai rok public rok nini mobile bai no o website ni bisingtwi sawi manai. Teibo sawi manai chini daily activities. Tabuk chini video galleries rok rwjak. Teibo sawi manai chini daily activities. Tabuk chini video galleries rok rwjaya kho, chini picture galleries tongo. Haiphano up to date wngya wngwi tongo. Chwng chesta khainai chini website no teibo develop khaiwi chini programs, chini ADC authority ni joto program cholai tongmani ba chwng samung tangwi tongmani jonogon day to day bahai khe chini website ni bisingtwi nugwi manai, obo hai je chwng bebosta khai tongo. Chwngno tabuk public rok kwbangma question khai mano, tani hinkhe chwng samung tangmani no siya. Boro jaga public ni rang swbaijak kha, obo kaham khe saimaya ni bangwi ADC haphang mungsa samung khaiya, omo hai rok kwbangma bui lukurok kok swngwi mano. Kintu ang sara Tripura ni chini Tiprasa lukurokno koinani musugo, tini ni simi chini o website ni bisingtwi chini ADC ni je samung cholai tongmani, activity cholai tongmani no kaham khe sai manai. Teibo kaham khe sai manai chini past history rok. Chini past history kwbangma sai maya je chini Maharaja rok chini Tiprasa ni bangwi bwswk khai kwlang kha, abo hai rok sai maya ni bangwi kwbangma allegation khaio, Maharaja ni amolo twma khai kha. twma borok khai kwlangkha, abo hairok siyani bagwino tini Maharajani against bo kok sanai tongo. Hingke chwng bo, obo bo sai mano je Maharaja Bir Bikram ba boni swkang raja tongnai rok chini dophani bagwi bwswk samung khai kwlangkha, obo hairok chini past history sai manai. Chini laibuma details o jaga o chwng rwnani bagwi chesta khlainai. Chini ADC haphangni eba chini museum o kwbangma document tongo. Omo hairokno collect khaiwi twlwk twlwk chwng oro jaga update khainai. Hingke je upcoming chini planning, phainai salo chini ADC haphang twma khainai vision document rok, chini Maharajani wansukmani samungno chwng o website o jotono sai manai je chwng ADC haphang twma khaini nai tong, bwskang 5 bosoro, bwskang 10 bosoro, bwskang 15 bosoro, obo hairokbo o jaga rwjaknai. Jotono hambai.